Uguhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe kurwanya indwara ya malaria muri komine Busoni y'intara ya Kirundo kwaranzwe no gutanguza icese isekeza ryo gutanga imisegetera ku bitaro vya komine Busoni, aho urongoye umugambi wo kurwanya malaria mu gihugu yamenyesheje ko akabijya ko gutanga imisegetera uno mwaka bizokorwa ku buhinga bwa none, digitalisation mu rurimi rw'igifaransa. Nisekeza ryatangujwe icese n'umushikiranganje ajeje kubungabunga amagara y'abantu Lidwine Baradahana. Uguhimbaza uwo munsi mukuru mpuzamakungu kari n'akaryo ko kugurura icese mu Burundi indwi ya Afrika yahariwe gucandaga. Kuri ivyo bitaro vya komine Busoni, umushikiranganje Lidwine Baradahana yaboneyeho gucandaga ibibondo bitarenza amezi 18 indwara ya malaria mu ntumbero yo kubandanya ashira mu ngiro isekeza ryatangujwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kwa 17 ntwarante uno mwaka. Ibirori nyezina byabandanirije ku kibuga c'inkino ca komine Busoni ahashikirijwe amajambo ajanye n'uwo munsi. Umushikiranganje Baradahana yaramenyesheje icyatumye iyo ntara ya Kirundo ariyo yahiswemwo kuberamwo ivyo birori. Uyu munsi twaje kuhimbariza ngaha i Busoni kugira ngo dutanguze icese igikorwa cisekeza ryo gutanga imisegetera mu ngo zose. Nimwibagire ko iyi ntara ya Kirundo ariyo ntara isinzikajwe na malaria gusumba izindi ntara zose zigize igihugu cy'u Burundi. Utu turere tw'ubuvuzi akaba ari two twatowe kugira ngo ico gikorwa abariho gitangurira mu nyuma kikazokwizwa mu gihugu cyose. Turabahamagariye rero kwitaba irisekeza ni indwi turimwo, mpera y'indwi tuzoba turangije nyuma y'imisi 5. Tukaba tubasabye imisegetera mwoyikoresha ico yagenewe kwiryamamwo imisi yose kugira mwikingire malaria. Nayo kubijanye n'isekeza yo gucandaga abana malaria, umushikiranganje Baradahana yahamagariye abavyeyi kubacandagisha iyo ndwara kuko umwana acandazwe neza ari terambere ku gihugu. Waserukiye igisata caho ni PNID kijeje iterambere hano mu Burundi, Mathieu Tiowela yamenyesheje ko malaria ibangamiye cyane cyane abana n'abagore bibungenze, ari naco gituma urugamba rwo kurwanya iyo ndwara rubandanya. Ku ruhande rwa PNID ngo bazobandanya gufashanya n'ubushikiranganje bubijejwe mu gukiza ubuzima bw'abene gihugu. Mu gihe umunsi mukuru mpuzamakungu wahimbaje ku civugo kivuga kiti twongereza uburyo n'ubuhinga dutuze malaria, userukira OMS hano mu Burundi igisata kijejwe amagara y'abantu ku isi Xavier Crespin yamenyeje ko ico civugo cerekana ko umwe wese yarakwiye kugira icyo aterereye mu gutuza malaria. Niko kumenyesha ko OMS yiyemeje kubandanya ifasha mu bikenewe vyose kugira ngo malaria ituzwe narijya ku isi abantu barenga 600 bahitanwa n'iyo ndwara, benshi muri abo bakaba abo mu bihugu vya Afrika. Amwe mashirahamwe hano mu Burundi adandaza imiti kinga malaria mu kiringo c'ukwezi barifatanije n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu mu guhimbaza uwo munsi mukuru mpuzamakungu. Ishirahamwe Abacus Pharma ryazanye ubwa mbere mu Burundi umuti ukinga iyo ndwara mu kiringo c'ukwezi witwa Malakant, ni rimwe muri ayo mashirahamwe yari yahishikiye. Twashije kwifatanya n'ubushikiranganje kugira ngo tuje natwe mu bahimiriza abantu kwikingira bataragwara, mu kubereka ko udufise umuti bashobora gukoresha mu kwikingira imbere yuko bagwara witwa Marakanti. Ibi binini umuntu akuze afata ibinini 3 byonyene akaba yikingiye ikiringo cy'ukwezi kose. Hamagariye abarundi kwijukira gukoresha ibi binini babifate bataragwara. Kuri ico kibuga c'Ibusoni, udukino, intambo n'indirimbo by'abanyabusoni byagaruka ku kugwanya malaria n'ibituma.